Endizasebaleka kule 3 minutes yam. Ukucela nje mfundisi ukuthi kukamaza beposwe ngumhlobo wami lobabalo ngexesha bethetha apha. Kukuthi nje ukuthi uThixo uzawapholisa amanxeba yenu. Ngexesha bethetha ebephansi kwenhlungu. Singabantu ke abenza lo msebenzi nje. Usisinonkosi beBhayikapa nathi. Uzibonela umsebenzi siwenza yonhle. Wazikhethela. Esendiyibulela ukuthi ke sizofika kule ndawo yakhe kude andishushu. Kodwa suke eKapa sizofika apha. Qasha besinhlonda ke okanye befuna uzobona umsebenzi omhle siwenzayo. Kukho abantu abasuka eDurban abalapha ingathi beyazi abantu abasuka eMonti, abantu abasuka eGauteng. Sine branch eKing, sine branch eVoza ivule eSada, sine branch eKapa nalapha eMontreal. Sithi ikhaya la kwaVebi. Nasekuste eKapa sinayo. Ezi zinto zinincedayo bobushushu. Ndicela ungayilahli into asekhaya, uhambe nayo. Uphephezele usiye endlini nayo. Xa ufika endlini uzifundele. Iphone number zethu zikhona apha. Senza lento ke ifunwa nguwe okanye ifunwa likhaya. Naba kuthiwa undawo napha eMzantsi sizawufikelela kuwe. Naba kuthiwa ilanga linjani siyafikelela kuloo ndawo. Ngalo mazwi le 3 minutes yam ke sizama ukuthi ikhaya lonke lalapha kwaVebi ikhaya lonke lalapha kulo nonkosi enkosi kakhulu siyabulela.